Maysa nga rabi iti restaurant nga nanganan mi sika iti nakita nga agmay may sadyay suli inmasidegak ket di na magkunan niya problema ket timbalyaw ka nakitag matam nga aglulwa jak baka pangan ken baka turog sipot na kita kitilanga tay tarupam ken tamatam nganapnuan itilidaan hibagam ti problema tain taman pagtungtungan paring balag-anan rignam nga madagdag sinan agyamanak tain paay mo pandakaawat ken talek mo tapno mapukaw dagiti sasainek mo iti inrugim nga imbaga iti problema maysa nga lalaki iti nang sugat di tapuso ti makunagken ka anu samno agayat ka tagastalang tibya agraira dito'y daga jak baka pangan ken baka turog sipot na kita kitilanga tay tarupam ken tamatam nganapnuan itilidaan ibagam ti problema tain taman pagtungtungan pareng balag-anan rignam nga madagdag sinan agyamanak tain paay mo pandakaawat ken talek mo tapno mapukaw dagiti sasainek mo ibagam ti problema tain taman pagtungtungan paring balag-anan rignam nga madagdag sinan agyamanak tain paay mo pandakaawat ken talik mo tapno mapukaw dagiti sasainek mo